Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Domin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Solingta region bai khe ye Bru snungnai mthoh rao miya khe chubu bai su ye thoi yag nai ni nouhkhong wo je maimo jora wo Longtrai Valley Sub Division Solingta College ni khe ye thannglai ha. Satnala Purno Rampara ba Purno aboro wo thanng ye je maimo jora wo brang nangkhruhlai ha, nang bo video wo srai srai khe nuhmai khna. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Tre buskang wo video kta maisa ni baoh panda wo nang bo channel bai khe krung ye tong di.